Abarovyi baridogera ingingo yo kubatoza amafaranga 10,000 ku mwaka ya carte bita badge, 5,000 batozwa vya assurance, n'ingingo yafashwe na leta yo kubahagarika indwi batinjira mu mazi. Abo twashoboye kuyaga bo ku Mweha Olympique muri komine Muha basaba ko leta yohaguruka ikamenya ayo mahera batozwa iyo aja. Kuri bamwe twavuganye, ayo mafaranga atozwa atisunze ingingo n'imwe, kandi ko ayo mahera atangwa n'umurovyi ku gatwe, mu gihe igipe usanga gifise abarovyi barenga 9. Abo twayaze batubwiye ko atabonetse badaheza ngo binjire mu mazi, bakabona ko n'ingingo yo gutanga amadolari angana 105 y'abanyamerika yo gushirako inimero ndangabwato, bimwe bita plaque mu rurimi rw'igifaransa, ije gusongera isibe. Aho ni mu gihe bahora batanga n'ayandi mataxe mu makomine bakoreramo. Abo twashoboye kuganira kuri uno wa gatatu barasaba leta mvyeyi ko yokwiga ikibazo cabo. By'amabaje bazanye, ibyo by'amabaje twabonye yuko umuzi wo kubizana ahubwo nakagwi, ntabwo ari leta. Twe twovuga ati niyo yazanye ibyo by'amabaje, ahubwo nakagwi kabaye ko yabaye violé ku mvo z'uko ayo mahera gushika ubu badge igurwa 10,000, hama bakaca bagomba bakaca baduha ikiringo yuko izoherana n'umwaka, hama akarangamuntu igurwa 500, mpaka umuntu apfuye naho uza guhindura ukagira ico bita duplicata, karangamuntu barayiguhugura fiche y'amajana ya none badge y'10,000 yocerana ku mwaka. Ibyo byose leta mvyeyi igenda ibiturabire kugira ngo ibiduhinyanyurire, kuko badge turazi ko ari ikintu ntahera. Badge ni nka permis y'igari, urumva? Kandi ayo mahera nayo barabe bapunguze kuko ni menshi, bayaduhe ko twe muri koperative yacu y'uburovyi. Iyo ngingo twabonye idushigikira kizaduka tutayiteguriye, twaranyanyasijwe cyane. Turiyumvira ati leta ko ari umubyeyi ntiyofata bene gihugu nk'uko. Turanabaza ati mbega ayo mafaranga ariko atozwa 10,000 umurobyi yobaza he? Yobaza muri leta? Kuko tuzi ko mwene igihugu iterambere rimuvako rikamusubirako. Ico tukibazije nta nyishu twahawe. Twayatanzwe nk'ababoswe kuko ryari itegeko rize kizaduka. Leta niseruke ubwayo, hagire ico idufashije, idusigurire kugira ngo tumenye ayo mahera iyo ariko araza. Ku muruvyi twebwe amahera agenda ni menshi, 10,000 uharuye n'abarovyi basanzwe bakorera mu kiyaga Tanganyika. Ariko leta nayo nitwigire ku bijanye n'ibi vy'ama plaques basizeko. Ntitwabigaye, twarabishimye, ariko ku ngingo bafashe ry'amafaranga ni menshi cyane, ni menshi uharuye n'umwimbu uriko uboneka muri iki kiyaga cacu. Abarongoye abo barovyi muri koperative nabo nyene bagize ico bavuga kuri izo ngingo, bashimangira basaba ko leta yogabanya ayo mahera bagiye kuriha, bagasaba kandi ko ingingo yo kubabuza kuroba igihe cose yovanwaho, kuko ataco ibafasha kiretse kubasubiza inyuma, kuko mu bindi bihugu nka Tanzania, Kongo na Zambia babandanya baroba ukuri kwamye kandi basangiye ikiyaga. Ayandi mananiza tubona ni ubu burovyi twugara burindwi, hagera aho tworonka umwimbu ifi zigiye kuboneka, tukaca twugara indwi imwe. Ni ukuvuga ngo mu kwezi turoba indwi 3, twaroba indwi 4, kandi ntitwigera dufunga. Ego, birashika abantu bakaruha, bagakenera kuruhuka kumvo zibavuyeko, bo nyene bakaja kuruhuka, nk'uko no mu bindi bihugu duhana imbibe aha hakurya muri Kongo ni Tanzania ntibugara, bararoba igihe cose. Mbere kubera iyo mvu hari n'ubwato, hari n'amato ahora ava mu Burundi y'abarovyi akaja kugisha, akaja hakurya muri Kongo canke Tanzania, kubera ngaha mu Burundi tuba twugaye, bakaja kurobera iyo ndwi, bakaca baja kuyirobera aho hakurya, bakagaruka ino twuguruye. Twasaba rero leta mvyeyi ko yotwugururira iyo ndwi, tukabananya turoba nk'uko ibihugu duhana imbibe bikora, ntitwugare, tukugara kubivanye n'ibura rihari tubuze mu kiyaga canke n'uburuhe abakozi bageze mu mazi. Tubabajije ku kijanye n'uburyo bakoresha mu kuroba butajanye n'igihe, batubwiye ko leta yobafasha bakabaha uburyo bagashobora kuroba bakoresheje uburyo. Bwa none. Ahubwo twasaba ko leta mvyeyi yodufasha ikarungika abahinga canke igatora indongozi zimwe zimwe muri koperative, zikaja hanze mu makungu gusuma urusaku no kwiga nko mu bihugu vy'Ubushinwa n'Ubugiriki, baroba neza, barobesha amabato izine, ubwato buteye imbere burimwo amafrigo n'ibindi, kandi bw'ivyuma butameneka, ku buryo natwe nka koperative twasha dushira inguvu hamwe, aya mato tukayaheba, tugakora uburovyi, ico twita pêche industrielle. Iyi pêche turiko turakoresha ubu ni pêche artisanale, ni archaïque, ni ya kera. Nico gituma n'umwimbu mubona usa n'uwagabanutse.